Hi, Belle. Nabugtaw ka pa. Nabugtaw ka pa. Nagtulog ka kanina. Nabugtaw ka pa. Oh, manig alas 11 na. Why are you still awake? Say hi sa tao. Say hi kay Galantaw na sila mo. Hello, tao. Hello, tao. Ano favorite color mo, Belle? Like my mouth. Your mouth? Favorite color? Pink. Pink. And what's your name? What's your name? Your name is Tree. Tree na? Ito na to. Na. Ibad na. Una. Oh. How old are you? 3. What's your ate's name? Maya. Manang ano? Manang ano? Manang ano? Manang Aya. What's your kuya's name? Kuya is name. Ano ang name ni kuya mo? Kuya Nganan. Ano name sa baby sister mo? Didi. Baby ano? Abby's name. And ano name mama mo? Mama Extra. Ano name papa mo? Papa Mini. Papa Mini. Ano gusto mo na food? Chocolate. Chocolate. Good night na sa tawa. Sleep ka na.